badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Memang lebih senang buat Reni Siregar ya. Udah follow kita dan juga udah buat, maksudnya jadi nilai negatifnya loh buat kita bukan ya. Ras do Silalahi nangkin di toru mantebing. Aha do arti ni paniaran, Lae Buduher? Jadi songon pe kan sering do hita on, santabi jura, gabe lari saotik, saotik na boru na mananggapi on do da, di angka dongan da saotik da. Iya. Sering salah pemahaman. Jadi paniaran on, jadi hita kan terlepas, di habatakonta on, adong do keyakinan di bagas on, adong. Jala sering do hubereng nang di komal-komal, nang di TikTok on, adong angka na mengaku-aku ro inna ompung ni halak tu imana. I do, marga songon on, agak unik menurut au. Jadi dison do fungsi ni paniaran. Aha pe manang tona ketika ro ompungta marsulat tu paniaranta do na ro. I do fungsi ni, i do arti ni paniaran i. Ndang laho i tu marga na asing. Molo laho ompungta i tu marga na asing, nga gabe hurang diboto ompungta i ruhut. Molo songon i. Apalagi ma adong mandok gabe tu boruna laho. Agak unik do menurut au. Molo tapelajari sian habatakonna i, ingkon di marga i do tong. I do arti ni paniaran, amang. Aha pe nang na masa di hita, tu paniaran do ro marhite nipi dohot tona. I do arti ni paniaran. Ndang tu marga na asing, ndang tu boru. I do arti ni paniaran, amang. Ditambai angka dongan ma. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Bapak Blue Hairs ya. Berikutnya, sebelum kita berikan waktu untuk Inang BPSDM menanggapi pertanyaan dari Amang JP Simanjuntak, kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir. Ada Amang Patan Sinurat ya, sama Amang Margota. Oke, Inang BPSDM, waktu dan tempat kita persilahkan Inang untuk memberikan tanggapan kepada Amang Simanjuntak. Mengenai apa tadi itu? Aku ndak konsen. Ada pertanyaan dari Bapak JP Simanjuntak tadi. Bagaimana, Bapak? Pertanyaannya boleh diulang? Tuna. Oke. Iya, pertanyaannya, katanya Inang BPSDM. Amanta i, ngerti ya, bahasa Batak. Amanta i parjolo nga diulahon adat, istilah parjolo. Nah. Ya. Nga diulahon adat, denggan tarpasu-pasu, alai tonga dalan mangoli muse amanta i. Ala mangoli, ibuan ma, ndang tarpasu-pasu i gareja, alai adat mardalan. Ibuan na songon on. Jadi, na patoluhon muse, kawin amanta i, boru Sileban. Monding ma amanta i di tonga dalan, hape na dua on nga gelleng nga. Hape ala Sileban on, nga tong gelleng nga dua na binoanna sian i. Artina, i jolona do, molo na adat ni halak Batak na pangkabaluhon i do na gabe sijalo ulos tujung. Alai ala di halak Batak, ndang nga perceraian, tonga ni jabu gabe tolu ma naeng jabu on, boi do na dua na i on manjalo ulos tujung. Sian hulahulana, na pe so di jolo ni bangke. On do sungkun-sungkun. Tu alana boha. Tingki jaman ni ko. Hurang bagak sinyal ni Amang Simanjuntak. Hurang bagak, Amang, marmera i songon i. Ndang hubege hami, terputus-putus suara ni Amang. Jolo padenggan Amang ma jo saotik margeser tu halak Amang sinyalmuna i. Unang marisuang pandapot ni halak Amang. Jolo, asa dibantu tulang Simanjuntak. Tarsongon on hatorangan ni tulang. Adong na mangulahon. Amanta on mangalap boru ma parjolo, boru ni raja. Ni, dikubur pusan, dung adong. Ya. Amang Simanjuntak, unang percuma, Amang, pandohanmuna i. Molo boi patingkos hamu jo saotik, margeser jo Amang, mambuat sinyal na umbagak. Ai loja nunga halak Amang patorangkon, hape so ibege hami manang aha, gabe sia-sia. Jolo, ai do, padenggan halak Amang jo sinyalmuna i, nga songon na pas. Iya, iya. Ai, ison namanya anu. Mokotokot, tulang, mokotokot. Iya. Mokotokot, tulang. Margeser jo halak Amang saotik. Saotik pe mungkin pengaruh do, Mang, na tu genteng i jo hamu nangkok molo songon na ndang adong tanggar ate. Manang molo adong disi pohon mangga, Mang, boi do tong. Nggak jelas? Nga bagak, nga bagak, Amang, nga bagak, Amang. Mauliate, mauliate ma, Amang, da. I do nangkaning sungkun-sungkun tu. Boha do molo nunga na parjolo, nunga denggan di adat, na padualingkon pe ipadalan do tong adat, na patudualingkon i jabu ni boru sileban on ma imana, gabe ndang adong adatna dope disi, alai adong ma gellengna dua. Tu na dua na i on halak hita on, boi do baenon tu siulos tujung, nana pe so i jolo ni bangke, i do sungkun-sungkun. Molo, santabi Tulang. Anggo masalah i nga diulahon hami, termasuk keluargaku sandiri, waktu covid. Ya, itu aja lah. Yang waktu covid itu nga itaruhon halak di on parsimatuaon on, kan? Nga adong saminggu dung dikuburkan. Alana sian rumah sakit langsung tu Udean. Jadi ndang adong mambaen tujung. Jadi seminggu kemudian, ketepatan marga Panjaitan. Ro ma marga Panjaitan on tu marga nami, idokkon ma ro do hami naeng pasahat ulos tujung tu boru nami. Jadi ndang di bangke be. Memang kenyataan, ia hami sandiri merasakan i. I ma, molo tusida. Jadi, alana keadaan seperti itu, jadi tidak harus di aha do, di jolo ni bangke. Bisa. Kami sudah melakukan itu. Satu minggu sudah dikubur, datang marga Panjaitan ke marga kami. Mangalean ulos tujung i, jot tu inang simatua on. Nah, itu. Jadi molo nangkining dua istri itu, aku rasa holan sada do da sijalo ulos tujung. Masa dua? Be, istri, iyalah. Masa dua sijalo ulos tujung? Nggak benar itu. Satu lah. Yang mana yang lebih berhak kan i do nuaeng. Istri pertama lah kurasa. Ya itu, molo pas, Inang, pas. Pas, molo tolu pe sada do manjalo. Sada do. Nda tung adong dua ulos tolu. I do tong. I ma sian au. Sada do sijalo ulos tujung i, dan molo na mangalean ulos tujung, ndang harus di depan mayat. Alana pada saat itu covid. Alai saonari ndang boi songon i wala. Alana covid do, kan memang situasi kondisi kan. Alah. I ma sian au, mauliate. Oke, terima kasih untuk masukan daripada Inang ya. Berikutnya kita berikan waktu untuk Amang na margota untuk memberikan tanggapan, masukan atau pertanyaan mengenai tema kita ini. Soalnya baru naik Amang ini ya. Kita dengar dulu pendapatnya. Halo, Amang na margota. Horas, horas di hita sude saluhutna. Horas, Amang, horas. Horas, na dipaima-ima Amang Tampubolon ninna di toru. Hatahon ma inna. Horas, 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 Amang. Alai adong sungkun-sungkunku saotik. Ai marga do Amang si na margota. Bah, horas, Amang Sandok Sutar do, Sutar aha do. Marga Nainggolan, Amang. Amang. Oh, horas, horas, Amang, horas. Alai songon na centil suara ni Amang, pagogohon mu saotik suaramu ni Amang. Unang, annon diusir inanta sian jabu annon au, alo boi pagogohon. Oke, oke. Oke, sungkun-sungkun, on sungkun-sungkun do da. Ya. Molo ulos tujung. Pertama, aha do arti sebenarna? Itu yang pertama ya. Kedua, ulos tujung, boi do ulos tujung on opat hali, lima hali, manang sampe 10 hali? Holan i ma jo sungkun-sungkunku, molo ise na boi manjawab. Mauliate. Oke, terima kasih. Talean ma partingkian tu Amang Sandok Sotar. Baen, Amang. Nga on mic Amang i soalna, nga standby ibana. Jadi, i do nangkin songon na hupatorang na parjolo. Salam kenal ma parjolo Amang Nainggolan da, au marga Sialoho. Ai molo sada ulaon, molo na margoar ulos tujung, sada do mardalan i. Na gabe disaksihon angka tutur dohot natuatua ni huta. Alai pertanyaan ni Amang Nainggolan nangkin, boi do hita manjalo sahali, dua hali, tolu hali ulos tujung i, nian sai dipales tondi ma i. Boi. Boi. Alai molo 10 hali tong Amang Nainggolan, ai ndang hatultulan be i. Na jarang nama 10 hali. Apa godangku i do. Tolu hali pe nian. Pala 10 hali. So kita bawa nai, molo pala 10 hali pasahat tu sada berena ulos tujung. Olo ma lae ibaorhon dohot bere ni bulus. Molo pa 10 hali. Alai molo tolu hali, jala nga binereng i. Dua hali ma manjalo ulos tujung. Boi do i, hita manjalo ulos tujung. Ndang dia ibarna i, dok manjalo ulos hela hita, boi do, dua tolu hali boi do i. Songon i ma, Raja Nainggolan. Mauliate ma tu tulang Sihaloho, alana ompung boru Silahisabungan do. Ale, saotik amang. Tulang. Ndang dapot rohangku dope. Aha do sebenarna pengertian ni tujung on? Oke. Iya. Oh iya, pengertian tujung ndang hualusi pe nangkin ate. Tarsongon on. Na uli. Parungkilan do i amang boru. Molo hita sijalo ulos tujung, boasa ma ingkon digoari ulos tujung tutu ningon? Jadi las goarna i do daina, las goarna i do pangalahona. Ai boasa didok ulos tujung? Memang na gabe ditujungkon do tu hita i. Sampe mendak do i tu toru ni simanjujungta i. Boasa? Alana memang molo sada-sada ama manang na ina mabalu, mansam do hata sibegeon. Songon pandokkon ni inang Parbatan nangkin, memang udan na so hasaongan ma on, alogo na so tartundalhon. I do asa didok tujung, manujungi ma tongan bohinta i. Molo didok naeng gabe ulos sande ninna, ndang pas be. Ai sude do hita mangarasahon i, molo ro ma angka na masa i, sai ganjang be ma angka umur. Memang ndang binoto mandok age dia. Jadi asa didok pe ulos tujung i naeng, asa gabe i do naeng, na i dia pe naeng na pikiran ni angka na mabalu i, i hasiangan on, las i ma manujungi. Las dipasahat ma disi dohot angka poda sian angka hulahulana. Molo daboru, molo dalahi ibana bahat tulangna. I ma pangalapatanna amang boru. Ai goarna i do pangalahona. Molo nga dapot amang maknana amang na margota, manang na unang, mauliate na maberang dapot hamu dope. I do, molo ndang pas dope, ndang cocok dope di roha ni amang, tageser. Gok nai dope dison pesertanta amang. Olo, angka sumber, olo. Na uli, na uli, na uli. Makana hudokkon, ninna hujalo pe hamu mauliate on i, ala naung nidok ni tulang i do, jadi dohonon do mauliate, tung pe so dapot dope di pikiranku. Ala dohonon do mauliate. Oke. Oke, oke. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang JP Simanjuntak menanggapi. Baik, Amang, waktu dan tempat kita persilahkan. Sebelum merah jaringan ni Amang on, Amang on ma parjolo. Sigak do ho soba. Mantap, mantap. Mauliate, mauliate. Di sungkun-sungkun ni halak amang nangkaningan i, memang makna i toho do i. Alana adong do memang beberapa logika. Au hea do hudokkon songon on, tung pe margeser otik hea ho sia, maaf sebelumna. Makna di dalam konteks apa sih falsafah yang ada di dalam konteks pitu batu martindi, sada sitaun na dokdok. Halak na asing mandokkon tu anakna siangkangan. Alai molo hujaha angka buku-buku laklak i, gabe hera na ondolan do hasohotan ni umpasa i tu na mabalu. Marhite-hite ulos tujung on na so sinangkapan ni roha ni na manjalo, i ma didokkon hamatean. Teanon ma disi na so udan hasaongan manang habahaba pe na so boi situndalhononhon. Borat. On ma hasil ni diskusi nami, agak berbeda hami na masa i taringot ni falsafah i. Jadi i do nangkaning songon na nidok ni amang Sandro dison, santabi Nainggolan nangkaning ate amang boru, bahwa makna ni ulos tujung i nga tepat be memang i, i dilehon, alana adong do tong ndang tarbegesa jauh be hata na laho angka poda dia sude on nga tung mansai unduk imana, ingkon teanonna do na borat i di jaman na so lomo ni rohana, na so tinodo ni rohana. Ala pasupasu do halak i na jolo, penggeng saur matua ma hamuna pairing-iring pahompu, hape ma ponggolulung do manang ma puntat tataring. Dison do tong. Jadi permasalahanna nangkaning na ro do ala amang on sungkun-sungkun. Nga terjawab nangkaning memang, ingkon na parjolo do dapot i, inna. Boha do perasaan ni hulahula na paduahon hape denggan di adat do. On do na gabe sipecahononta angka raja adat. Unang adong gesekan di kemudian hari, adong do anakkonna, adong do boanna. Adong do tubuna. Sian na parpudi pe, alai ndang denggan di adat, alai memang on ma na mangkabaluhon terakhir secara de facto. Ai isi do imana monding i jabu i. I do naeng antong sungkunsungkun tu nangkaningan. Boi do pasahat inna, molo BPS on nangkaningan, BPSM on, nga memang diulahon, dison pe nga ulahon hami i. Adong hera 3 bulan muse agak lenggar, baru pe laos i mandapothon ndang pola rame-rame, alai baen do ulaon i, nga ulaon dison i. Permasalahanna tong, na paduahon on do denggan di adat, na parjolo pe di adat, anggo na patoluhon on mungkin ya, alai imana mangkabaluhon, mungkin ndang berlaku dope siadat, na dua na i on do, boha do taringot tuson. Hape dok nangkaningan, ingkon tu na parjolo i do inna, ala sada do los tujung. Boha ma on na padualihon on. Aha do makna ni imana disi sebagai istri paduahon, sah do di adat, alai ndang manjalo los tujung. Antar i do sungkunsungkun tu, mauliate. Oke. Mauliate ma di tulang Simanjuntak. Hai teman-teman Ellatour Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.